Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛn kɔn wä rɛw ruacdan banɛ lat kä jɛn gua̱a̱th mɛ di jiök ni wä ji̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱r ni wä bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä nhɔk ni wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany ba. Kɛ wä bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ ɛn Nuɛr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä bi rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ, Doctor Manytuil Kuäär Bentiu, indeed, kiɛ governor, ca lat inɛnɛ, ca lat in ɣöö jiök kɛ ji̱ Upper Nile diaal in ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, lat ruac ɛmɔ rɛy wec kä Juba ca jɛ lat inɔnɔ. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jiök ɛ naath kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit jiök ɛ ji̱ Upper Nile. Ɛn walɛ cäŋ ba kɛl kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ɛmɛ bɛ kulɛ cop guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö Doctor Manytuil jɛn kuäär rɛy wec kä Bentiu, kä jɛn cuŋɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ruac cɛ kulɛ latdɛ kɛ kui̱ Upper Nile kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä ŋäc kɔn ɣöö ca jɛ moc kɛ muc ɛ nɛy tin kɔn tin tekä Upper Nile. Kä nɛy kɔn ɛ ci moc kɛ muc, ɛ muc ɛ ca kamɛ ɛ Köl Luɔny kɛnɛ Köl Kangaru. Nɔmɔ kɛ ti ca kamɛ kɛ luth ɛ ji̱ Upper Nile kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä kä nɛy ti kɔn tin mocɛ kɛ muc kɛ nɛy ti kɔn tekä Western world kiɛ ni te rɛy wi̱i̱ni tin kɔn te raar. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ca lat kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä. Ɛn täämɛ cɛ ruac cɛ jɛ nyɔk kɛ mi thopɛ jɛ kiɛ lɛr kä nɛy tin kɔn tin la ji̱ Upper Nile kiɛ Greater Upper Nile ɛn ɣöö yɛn dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn duɔ̱ɔ̱p dan lar riet ɛmɔ kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɔn tin kuec kɛ Nuɛr Online TV. Gua̱a̱th mɛ cɛ lat inɛnɛ. Ca lat ni ɣöö ci kuäär ni Doctor Joseph Manytuil Wi̱i̱ja̱ŋ cɛ cop kä Juba kɛ jiɛɛndɛ rɛy wec kä Bentiu. Jiɛɛndɛ rɛy wec kä Bentiu cɛ wä kä Juba. Copdɛ kä tiaar nhiali indeed kä Juba kiɛ International Airport rɛy wec kä Juba ca lor ɛ ji̱ Greater Upper Nile ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kua̱r wec, dholi duel gɔ̱rä, bun ŋa̱a̱ri rɛwä, ŋuɛ̈tni ɛnɔnɔ, bun SPLM-IG kɛnɛ la̱a̱t kumɛ diaal rɛy wec in wi̱ni, ci kɛn Doctor Joseph Manytuil ci kɛnɛ lor rɛy wec in wi̱ni ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn kuäär ni Doctor Joseph Manytuil kiɛ Governor Wi̱i̱ja̱ŋ cɛ luny kä Juba kɛ ɣöö bɛ ta̱a̱ wecdɛ kä Bentiu bɛ jɛ bi la̱t kumɛ mɛn di̱i̱t. Ɛn ruac wec kä South Sudan rɛy wec kä Juba. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn wee rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bɛ wä ruac kɛn i̱ diaal in te wi̱ni kɛ ta̱a̱ dan tekɛ Bentiu. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ɛn Bentiu ti ko̱r ti ŋuan tekɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force kiɛ kumɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn bä ben kiɛ wa̱a̱ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bä ruac ɛmɔ mɛn cɛ wä ji̱ kɛn wi̱ni, bä jɛ nöŋ ni diaal kɔn ti te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cuɔpdɛ ɛn kuäär ɛn kɛ Bentiu cɛ ji̱ Greater Upper Nile jiök ɛn ɣöö matdɛ rɔ kɛɛl kä cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ kuäär in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ram in canɛ mɛk kɛ ɣöö bi bɛɛr bunä SPLM-IG kɛɛliw kɛ ɣöö jɛn ran SPLM-IG, ɛ jɛn ramdan cɛ lat ɣöö jɛn ramdan bi bɛɛr in di̱i̱t ni jɛn kä SPLM-IG bɛ jɛ rɔm kɛ wä naath kä kueny kua̱ri kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Cɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö ɛ jɛn kuäärdan ɛn bi ni diaal ruac kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wäl rɛw gua̱thdan ɛn wa kɛ kuany. Cɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ lat ben ɣöö nɛ kumɛdɛ min tekä Bentiu cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kiɛ bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl bi kɛn yuri Kiir kä ɛn Kiir ɛ ci Nuääri cikɛ näk rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn lat ɛn ɣöö jɛ ramdan ba yuri kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ inɔ bä cɛ lat ɛn ɣöö nɛ ɛn kuäärdan kɛ Bentiu. Cɛ ji̱ wec Bentiu jiök ɛn ɣöö bikɛ puur kɛ ka̱a̱k kɛ ɣöö bikɛ tekɛ mi cam kɛnɛ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ci kɛn bi ŋäthni mi̱th tin nööŋ kɛ UN kiɛ United Nation, kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ tin te rɛy wec kä Bentiu kiɛ kä South Sudan kɛɛliw tekɛ kä kɛmni kiɛ ku kɛn kuän ku kɛn ɛ jek kä South Sudan ku kɛn ɛ jek kä nɛy ti kɔn tin la humanitarian tin te rɛy wec kä South Sudan. Thilɛ kuän mi thop South Sudan ɛ kiɛ nɛy ti kɔn la kua̱r ce̱tkɛ mɛn Salva Kiir Mayardit thilɛ mi thop kɛn mi mi̱th kɛn South Sudan kɛ jɛ. Ɛn kuän danɛ jɛ kɛ ɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan jɛ kɛn kä UN. Jɛ na kɔl jiök ɛn ɣöö yɛn bia pur bia kuän bia jɛ kulɛ jek, mɔ yɛn pur. Ca jɛ lat inɔ, ram dan la Doctor Manytuil, ram dan la Governor Bentiu. Cɛ lat inɔ cɛ duɔ̱p diaal tëë ca däk ɛ nyɔc ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ni Manytuil. Ɛ jɛn cɛ kɛ nyɔk rialikä kɛ ɣöö bi naath rɔ jäl kamnikiɛn kä bi nɛy tin kɔak kɛ kuak jäl ɛ lɔr kam ciëëni kɛnɛ wi̱i̱. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn cɛ rik diaal kɔn tin dee naath dee kɛ pen ɣöö jäl kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Bentiu cɛ kɛ rialikä. Cɛ duɔ̱p diaal cɛ kɛ nyɔk mi lɛpɛ kɛ, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Cɛ jɛ thop inɔ. Ɛn lɛr dan go̱rɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ji̱ Greater Upper Nile dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ruac kɔn kɛ thuɔ̱k ni kɛ kɔr gua̱a̱th dan ɛ cɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ ki̱n ti kut da̱ŋ ŋuan ti ci li̱w rɛy wec kä South Sudan ri̱wdiɛn diaal kɛ Nuääri. Kä nɛy tëë kɔn tëë näkɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ kua ji̱ Greater Upper Nile kua kɛ jiök ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit cäŋ ɣöö kua apologize kiɛ lar jɛ cä duer kɛ mëëdan i̱ cä la̱t, kɛn jɛn ɛ lar. Kä jiök kɛ nɛy diaal kɔn la Nuääri cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ɛ ca nɛy kɛn ca kɛ näk. Nɛmɛ bä ɛ kɛl mi bɛc bɛc jɛ mɛth. Ɛn lɛr dan liŋ yɛn ɛ mi ca lat Doctor Manytuil kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee nɛy ti kɔn in nhɔakɛ Kiir Mayardit dee kɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛ jɛ ram dan dee rɔɔdɛ cuŋ. Kiɛ jɛ ram dan bi rɔɔdɛ cuŋ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ. Ɛ jɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Cɛ lɛr mɔ cɛ jɛ thop. Ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mɔ jɛ dit kä jɛn channel mɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ɛ ba nɔŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan dee kɛ ben kä jɛ. Jɛn lɛr dan di yɛn liŋ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye. Cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe. Bye.